Benim gerçekten aklım almıyor. Ya Toprak gibi ailesine bu kadar düşkün bir adam nasıl sizi karşısına alabiliyor ben inanamıyorum. Ah kızım. Resmen büyüledi o kız benim oğlumu. Canan teyze elin kızı gelip nasıl değiştirebiliyor Toprağı? Hayır yani söylemeyeyim diyorum da tipi de avam. Gördükçe gururum inciniyor. Bilmediğin şeyler var kızım. Tamam. Anlatın da bileyim o zaman. Bu Gonca'nın annesi Gülümser. Zamanında Halil'e musallat olmuştu. Az mı uğraştım ben ya? Şimdi kızı çıktı geldi, oğluma musallat oluyor. Neden? Niye böyle bir şey yapıyorlar ki? İntikam almak için geldi o kız. Eminim ben bundan. Toprağa gösterdiği ilgi falan hepsi yalan. Resmen kandırıyor benim oğlumu. Canan teyze, bu anlattıklarınız tam bir felaket. Buna engel olmamız lazım. Toprağın durumunun haberi var mı, biliyor mu? Toprak dinliyor sanki bizi. Gözü kulağı resmen mühürlü çocuğun ya. Nasıl yani, ne olacak şimdi peki? Bu kız gerçekten annesinin intikamını almaya geldiyse ne yapacağız? Niye bu kadar gerildin? Telefonlarına da bakmıyorsun. Bir şey mi oldu? Zeyno, daha bir saat öncesine kadar Toprağın ailesi yüzünden karakoldaydık. Şimdi halimize bak. Toprak geldi kurtardı ya işte. Önce zor duruma düşmesine neden ol, sonra haberin yokmuş gibi gel kurtar, kahraman ol. Yer miyim ben bunu ya? Kitaptaki en eski numaralardan biri bu. Abartma canım ya. Sen kıskanmışsın birazcık. Ne kıskanacağım be? Bunu mu kıskanacağım? Selfie mi çekiyor onlar? Fotoğraf paylaşmış. Ay inanmıyorum, bir de kırmızı kalp koymuş. Allah'ım, Allah'ım. Efendim Ece, Acil görüşmemiz lazım. neden görüşeceğiz? Seni önemli biriyle tanıştıracağım. Kiminle? Canan Atabey. Toprağın annesi. Canan Hanım'la mı? Gonca! Gonca! Gonca, benim acil gitmem lazım. Bir telefon geldi ya. Tamam sen git. Teşekkür ederim her şey için. Lafı bile olmaz. Görüşürüz. Görüşürüz. Sırrı, görüşürüz. Niyeti hafif olanın yolu ferih olsun. Ne dedi? Niyeti iyi olanın yolu açık olsun dedi. Sen bu sırrıyı iyice çözdün ha. Nereden anlıyorsun dediklerini? Ben sizin gibi üniversite görmedim ama Hikmet anneannenin torunuyum. Kitap gibi kadın da bana ne hikayeler anlatırdı. Oradan kulağımda kalmış işte, ondan yani. Öyle olsun. Görüşürüz. Görüşürüz. Şu hale bak. Tek başına mücadele veriyorum. Sözde oğlumuz var. 10 yıllık müşterilerimizden bile sipariş alamadık. Maalesef efendim. Dün Toprak Bey'e de piyasaya yeni giren firmadan bahsettim. Tüm müşterilerimiz onlara yönelmiş durumda. Fiyat kırıyorlar. Yüzde kaçtan bahsediyorlar? %40 efendim. Ne? 40 mı? Adam batar ya. Biz bile kar marjını en dipten veriyoruz. Eski bir müşterimiz gönderdiğimiz e-maile geri dönüş yaptı. Söz konusu firmayla yaptıkları teklif yazışmaları. İyi de bunların derdi ticaret değil ki. Başka bir şey var bunun altında. Kimin nesiymiş öğrenebildiniz mi? Lavant Sparta diye bir şirket. Hakkında detaylı bilgiye ulaşamadık. Fuat Bey diye birinden bahsediyorlar. Yakında Isparta'ya şube açacağını da söylüyorlar.
Neydi adı dedin? Fuat Bey, Hayır, şirketin ismini soruyorum. Lavont Sparta. Laon Sparta. Afili'de bir isimleri varmış. Kimin nesiymiş ben bir öğreneyim. Baba, tamam kızım çıkabilirsin. Baba buyur gel. Kızım, Otur otur. bir sade kahve getir hadi. Kahveyi boş ver kızım. Sen bana bir gül şerbeti getir. Gül mü? O nereden çıktı baba ya? Ne diyorsam onu yap. Emredersiniz. Bakıyorum karakolda çuvallayınca işlere sarılmış. Baba biraz sıkıntı var da. Tabii. Maşallah baba oğul şirkete uğradınız yok. Kaptırdınız kendinizi iki baldırı çıplığa, iş güç hak getire. Baba vallahi ne desen haklısın. Bir şey diyemiyorum ben şimdi. Levant'ın siparişlerini çözebildin mi? Evde oturuyorum diye işleri takip edemediğimi sanıyorsun değil mi? Siz giderken biz dönüyorduk. Tabii. Böyle olmaz. Gül işine döneceğiz. Gül mü? O nereden çıktı baba ya? İnadı bırak Halil. Baba bak sana karşı benim boynum kıldan incedir. Sen ne dersen o olur. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Ama baba bak bana gül deme. Biliyorsun ya ben kokusuna bile tahammül edemiyorum. Ya hasat zamanı neredeyse evden dışarı çıkmayacağım. Yıllar geçti ya. Yıllar geçti. Bırak artık şu takıntılarını. Çocuk musun sen ya? Oğluna da sahip çık biraz. O kızdan çek kurtar onu. Kızım, onu Halil Bey'e ver, kana kana içsin. Gül şerbeti. Gel buraya gel. Götür koyma masama. Koyma masama al. Tekrar hoş geldin güzel oğlum. Nasıl buldun Isparta'mızı? İstanbul'dan sonra tabii biraz küçük geldi gözüme ama huzurlu bir yere benziyor. İstanbul başka tabii. Şimdi ben lafı hiç uzatmadan seni niye buraya çağırdım konuya gireyim. Buyurun, dinliyorum sizi. Demin sen de söyledin ya Isparta huzurlu bir yer diye. Evet. Siz buraya geldiğinizden beri maalesef bizim hiç huzurumuz kalmadı. Yani Gonca buraya geldikten sonra işler biraz karıştı demek istiyor Canan Hanım. Bakın, evet bazı tatsız olaylar yaşandı ama bunun tek sorumlusu biz miyiz? İşte orası biraz tartışılır. Nedenlerinin hiçbir önemi yok. Bence Gonca'nın burada kalması doğru değil. İstanbul'a geri dönmesi onun menfaatine olacaktır. Bu konuda ben de sizin gibi düşünüyorum zaten. Çok güzel. O zaman senin bize yardımcı olman lazım. Nasıl bir yardımdan bahsediyoruz? Tedirgin olmana gerek yok. Canan Hanım'a güvenebilirsin. Mesela Gonca ile ilgili işimize yarayabilecek, benim bilmediğim şeyleri anlatmakla başlayabilirsin. Canım bunu neden yapayım? Eğer sen benim istediğimi verirsen, ben de senin faydana olabilecek şeyleri masaya koyabilirim. Bakın Ece Hanım'ın Gonca'ya ihanet etmeyeceğimi çoktan anlamış olması lazımdı. Benim söylemek istediğim tam olarak o değildi. Bence siz gene düşünün. Canım iyi günler. Arda, acele karar verme. Bence yanlış anladın sen. Otur biraz daha konuşalım bu konuyu. Canan Hanım eviniz çok güzelmiş. Manzarası ondan da güzel. Gene bekleriz. Ece. Arda, bir dakika bekler misin? Efendim? Niye böyle yapıyorsun? Ece, ben Gonca'ya ihanet etmem. İhanet mi? Sana ihanet ettiğin yok ki. İşbirliği yapacağız. Ve sonunda ikimiz de istediğimizi alacağız. Bak seninle zaten işbirliği için anlaştık. Gonca'nın arkasına iş çevirmem, laf taşımam. Gonca'ya ihanet etmem ben. Üzgünüm. Geleceğim.
Ece abla bu kim? Benim İstanbul'dan bir arkadaşım. Isparta'ya gelince ziyaret etmek istemiş. Hadi geçelim. Sen çiçek mi topladın? Hı. Bugün yaptığın her şey için teşekkür ederim. Benim yüzümden ailenin karşını aldın. Haklı olanın yanında olmaya çalıştım sadece. Yarın müsait misin? Gelip alsam seni. Olur. Neden? Birkaç tane sürprizim vardı sana. Hani konuşmamız yarım kaldı ya, hani tamamlayamadık. Onu telafi mahiyetinde. Tamam. Sabah erken geleceğim ama. 8 nasıl? Olur. Görüşürüz. Görüşürüz. Ne konuştunuz? Yüzünde güller açıyor. Yarın için sözleştik. Bir sürprizi varmış. Allah Allah. Hayırdır Yavuz, yolculuk nereye? Hakkını helal et beyim. Halil ağam. Ne oldu lan? Ağam kovdu beni. Ya saçma sapan konuşma, ben de bir şey oldu sandım ha. Gözüm görmesin seni dedi. Hatta Tayyip'e ettiğin küfür neydi? De bakalım dedi. O küfür etti de öyle kovdu beni. Allah aşkına güzel kardeşim benim. Hadi git odana yat. Birkaç günde babamın gözüne gözükme. Olsun bitsin. Esnaf mı diyorsun ağam? Yani ben şimdi kovulmadım mı? Kovulmadın kardeşim. Seni benden başka kimse kovamaz, tamam mı? Sağ olun beyim. Ya hadi git, hadi. Allah seni başımızdan eksik gitmesin ağam. Seni de. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Hoş geldin abi. Gel otur. Onun bu masada yeri yok. Neden ki? Niye dışladın şimdi abim baba? O kendi kendini dışladı. Tarafını seçti. Ailesine ihanet etti. Ben bana öğretileni yaptım. Haklı olanın tarafında yer aldım. Ne tarafı? Yine Gonca ile ilgili bir mesele mi abi? Artık biri de bana neler olduğunu anlatabilir mi? Güzel torunum. Yemeğini yediysen sen odana çıkabilir misin? Hayır dede ya. Ben de bu evde yaşıyorum ve bu ailenin bir parçasıyım. Artık neler olup bittiğini öğrenebilirim değil mi? Arzu lütfen dedeni dinle, odana çık. Ya anne, yani ne oldu size? Anlamıyorum ki, nasıl bir aile olduk biz ya? Her gün ayrı bir kavga. İnanmıyorum size gerçekten. Toprak. Dün ben sana babanın gururunu hiçe sayarak mahremini anlattım. Sırf gerçeklerle yüzleşebilmen için. Ama sen ne yaptın? Olmayacak bir hayalin peşinde aileni hiçe saydın. Benim yaptığım bir hayalin peşinde koşmak değil dede. Benim yaptığım atabey olmanın gereği. Adaletli olmanın gereği. Hak deyince akan sular durur diyen sen değil misin? Doğru. Ben dedim. Hakların en büyüğü de ana baba hakkıdır ama. İyi evlat babasını vezir, kötü evlat babasını rezil eder. Sen bugün beni rezil rüsva ettin milletin ortasında. Sana ben hakkımı asla helal etmiyorum. Ama bir şartla seni affedebiliriz. Şartınız nedir dede? Babanın elini öper, o kızla bir daha görüşmeyeceğine söz verirsen yeniden bu masaya oturabilirsin.
Ali. Toprak hadi öp babanın elini ne olur bitsin bu tatsızlık. Üzgünüm. Ben affedilecek bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Değerlerimden taviz vermek pahasına özür dileyemem. Abi, nereye gidiyorsun? Çok gerildim Arzu'ya. Biraz hava alacağım. Sen nereye küçük hanım? İtiraz istemiyorum, ben de geleceğim. Arazilerin durumu nasıl? Gül yetiştirmek için daha çok işimiz var baba. Nasıl? Sen endüstri mühendisliğini bırakıp ziraat mühendisliğine mi başladın yoksa? Yok baba. Aslında bu araziler projem için çok uygun. Nasıl yani? Şöyle, kooperatif kuracağım. Ama sadece kadınlar çalışacak ve çalıştıkları kadar da ürünün sahibi olacaklar. Çok cesurca bir karar. Evet. Kadınlar çok zor şartlarda çalışıyorlar. Yani şimdi beni yanlış anlama. Ama erkeklerin kahvede oturup sürekli kadınlara emir vermelerine dayanamıyorum. Oldum olası kadın haklarını hep savunmuşsundur. Aferin sana. Evet. Her kadın hakkını tam olarak alacak. Sigortaları yapılacak, sağlık hizmeti alacaklar. Hem devlet zaten bu konuda yatırım yapan girişimcilere bayağı bir destek oluyor. Yani devletin desteği de varsa bence olur bu iş. Ay Gonca, sen acayip yeni bir şey başlatacaksın burada. Çok popüler olacaksın. Zeyno, benim tek derdim sorunlara çözüm üretmek. Ya biliyorum. Şakasına söyledim zaten. Biliyorum. Peki bu çalışma modelinde beni nereye koyuyorsun? Yani İstanbul'da zar zor geçiniyorum biliyorsunuz. Annemin babamın yanına da dönemem Trabzon'a. Yük olurum onlara. Hem ben senin bu hayalini çok sevdim. Ben de kalayım, ben de çalışayım. Hı? İster misin gerçekten? Ciddi misin? Vallahi ciddiyim. Öyleyse hayalime ortak ol. Aslında sen burada bizimle kal. Yani istersen tabii. Ay isterim tabii ki. Peki Tahir amca sen ne dersin? Yük olmayayım size. Olur mu öyle şey Zeynepciğim? Sen benim kızım sayılırsın. Hem ayrıca Gonca'nın yeni işinde de ona yardım edersin. Çünkü ben marangozum. Evin tadilatıyla uğraşacağım. Siz de arazilerle uğraşırsınız işte. Tamam. Baba, güne kötü başladık. Ama şu an çok mutluyum ya. Karakolda her şeyi kaybedeceğiz sanmıştım bir an. Başka bir şey daha var. Ben bugün bizim mahalledeki emlakçıyla konuştum. Yani bizim evi satarsak kaçtan gider, nasıl olur diye sordum. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Bu evin tadilatı için. Yeni bir hayat kuruyorsak buna mecburuz. Satacak mısın evi? Ama bir sürü hatıralarımız var o evde. Baba, kredi çekeriz. En azından masraflarımızı karşılayabiliriz. Ya kızım bize kim kredi verir bu halimizle? Ya İstanbul'daki evi ipotek gösteririz baba. Ne bileyim, buradaki kazandığımız parayla da krediyi kapatırız. Gonca haklı Tahir amca. İstanbul'daki evi öyle hemen elden çıkartmayın. Tamam. Tamam peki yarın bir de öyle konuşurum. O zaman bu anı ipotek altına alıyoruz. Düşman çatlatalım birazcık. Ay Zeyno. Gel. Gülümseyin. Abi, sana bir şey soracağım ama kızma. Sor başımın tacı. Ben ne zaman kızdım sana? Şu Gonca meselesi ne? Aşık mısın o kıza?
beklemediğim yerden geldi bak bir soru. Hadi cevap ver. Pas geçemiyor muyuz bunu? İmkansız. Tamam peki ben o zaman şimdi sana aşığım desem ne tepki verirsin? Ya abi, şimdi sen bana yine karşı çıkacaksın ama o kız hayatımıza girdiğinden beri evde huzur kalmadı biliyorsun. Sen yapma bari Arzucuğum. Bilmediğin çok şey var. Farkındayım abi. Zaten bu evde bana kimse bir şey anlatmıyor ki. Ama böyle üzgün durman beni bitiriyor biliyor musun? Bilerek yapıyorsun değil mi? Ya ama abi haksız mıyım? Evin küçük kızı rolünü oynamaktan çok sıkıldım. Sanki herkes benden bir şey saklıyor gibi geliyor. Arzucuğum. Hı. İnsanlar bugünleriyle birlikte sırtlarında geçmişlerini de taşıyorlar. İşte bütün sorun oradan çıkıyor aslında. Yani geçmişlerini bırakamadıklarından. Benim için en önemli şey bugün. Geçmişte takılı kalmıyorum. Peki annemle bu Gonca'nın annesinin arasındaki mesele ne? Yani tabii ki annemin tarafında olacağım ama annem kızı her gördüğünde çok yükseliyor. Neden? Gonca'nın annesiyle bizim annemizin bir geçmişi var. Ve anlaşılan pek de hoş olmayan bir geçmiş bu. Neden? Ne olmuş ki? Yani babam da kızı gördüğü zaman kıpkırmızı kesiliyor. Üstünden yıllar geçmiş. Onların aralarında yaşadıkları şey bizi ilgilendirir mi Arzu? Bugüne bak sen. Her günün derdi kendine yeter. Bir de ailemizin geçmişini mi sırtımızda taşıyacağız? Sana katılmıyorum abi. O geçmiş bugünümüzün üstünde kara bulutlar gibi dolanıyor. Ve eğer fırtına çıkarsa bu kadar umursamaz davranamaz. Umursamaz davranmak değil aslında tam kastettiğim. Herkesi olduğu gibi kabul etmek. Yani Gonca ile biraz vakit geçirseydin ne demek istediğimi anlardın bence. Tabii, tabii. Ece ablaya sonra ne diyeceğim? Ya Bıdık, yetişkin olmak istiyorum diyordun, al sana. Öyle yetişkinlerin hayatında her şey kolay olmuyor. İstediğini yapıp sonra dengeyi kurmak sana kalmış. Evet. Evet abi ya, haklısın. Yani gerçekten o ne der, bu ne der diye düşünmekten istediğim hiçbir şey yapamadım ki. Asıl sorun da bu zaten. Hı? Dünyaya başkalarının gözleriyle değil, kendi gözlerinle bak Arzu. Eğer bunu yaparsan hiç kimse sana çocuk gibi davranamaz. Cheesecake sevdin mi? Devam et. Sen uyumadın mı? Yatacağım birazdan. Bir şey soracaktım sana. Yarın erkenden çıkacağım da bana ihtiyacın var mı? Zeynep'le Isparta'ya mı dolaşacaksınız? Yok, Zeynep'le değil. Kiminle? Kızım, sen bugüne kadar benden bir şey saklamadın ki. Hı? Hayır, saklamadım. Ben de sana o yüzden yürekten güveniyorum. Yani gidebilirim. Belli ki Toprak sağlam çocuk. Karakterli, düzgün. Alimden zalim, zalimden alim doğar diye boşu boşuna söylememişler. Onunla görüşmene itirazım olmaz. Adımıza halal getirecek bir hareket yapmayacağını bilirim. Şüphen olmasın baba. Sen yarın git. Ama tek bir şartla. Ne istersen. Ailesinden uzak duracaksın. Tamam, şimdi geçmiş geçmişte kaldı falan diyeceksin ama değil. Annene yaptıklarını artık öğrendin. Yani annenin mezarı, gerçek babanın kim olduğunu saklamam hep bunun yüzündendi. Atabeylerden mümkün olduğunca seni uzak tutmak istedim ben. Merak etme.
Hepsi aklımda. Tamam. Çok geç kalma. Beni de merakta koyma, tamam mı? Tamam. Size dünyanın en mükemmel babası olduğunuzu söyleyen oldu mu hiç? Ha, ben söylemiştim. Oh. Gül masalı sar yaramı, her dikeni kalbe saplı. Gül masalı sar yaramı, her dikeni kalbe saplı. Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu. Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu. Hayır. Halil ne oldu, iyi misin? İyiyim. İyiyim, hadi sen yat. İyiyim ben. İyiyim. Günaydın bir tanem. Günaydın tatlım. Niye uyandın bu saatte? Gitmeden seni bir göreyim dedim. Nasıl almışım? Ya kolye abartılı değil mi? Yo, çok güzel olmuş. Ne oldu sana? Sen niye böylesin? Gonca, ben kendini çok kaptırmandan korkuyorum. Ay tatlım ya. Bunu düşündüğünü biliyorum. Ama Toprak çok iyi bir insan. Tamam mı? Merak etme. Tatlım. Gel annene götürelim seni. Acıktın mı sen bakayım? Hı? Gel bakalım. Gel bunu da alalım. Değil mi? Aşkım. Gel aşkım. Seni yerim ben. Tamam. Günaydın. Günaydın. Bu yavruyu annesine bırakalım mı ilk önce? Of, çok tatlısın ama sen. Teşekkür ederim. Ben ona demiştim aslında. Ya tamam, sen de tatlısın ama bunun kadar değil. Ya hala dalga geçiyorsun. Gel.
Günaydın. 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 Afiyet olsun. Size de. Arzu. Abin nerede kızım? Sabaha kadar ofisindeydi. Erkenden de çıktı. Ben onu bir arayayım. Arama. Ne yapacağız yani? Çocuk gibi peşinden mi koşacağız? Atasının sözünü çiğnedi. Babasının elini havada bıraktı. Anlamıyorum ki. Kafası bulandı bu çocuğun. Üstüne gittikçe sarpa sarıyor. En iyisi bir süre kendi haline bırakmalı. Alo, Funda. Buyurun Halil Bey. Hidayet'e haber ver. En geç 2 saate şirkette olsun. Toplantı yapacağım. Toprak? Toprak ne olacak? Topraksız toplantı mı olurmuş? Ne aciliyeti bu? Hemen başladın yine çocuğunu savunmaya. O benim canım. Ne olursa olsun. Senin gibi oğlumu karşıma alacak değilim. Zaten böyle diye ana kuzusu yaptınız ya bu çocuğu. Hayatım sen bugüne kadar toprağın bize bir saygısızlık yaptığını, ailemize bir kez olsun kötü laf getirdiğini duydun mu, gördün mü hiç? Gonca aklını başından aldı, o ayrı. Canan teyze. Yalan mı kızım? Doğruya doğru şimdi yani. Bebeğim benim gel. Hadi anneni bulalım seni. Hadi tatlım. Sal bakalım, o bulur annesini. Hadi annene git. İyi misin? Ha, şuna bak. Annem geldi aklıma. Ona bir defa daha sarılabilmek için neler vermezdim. Bence her insanın annesiyle ne olursa olsun çok özel bir bağ oluyor arasında. Evet. İnsanın eksikliğini hissettiği şeyin değerini daha iyi anlıyor biliyor musun? Peki annenin dışında? Yani onun dışında eksikliğini hissettiğin bir şey ya da biri var mı? Bilmem. Yani ailenin haricinde böyle özel olarak çok sevdiğin biri var mı? Ailem dışında sence bir yabancıyı sevmek mümkün mü bu kadar? Bence mümkün. Ama beni öyle seven biri olmadığı için çok net bir cevap veremiyorum tabii. Belki bir gün net bir cevabını bulursun. Hadi gidiyoruz. Nereye? Sürpriz. Sen gelmiyorsun. Hayır, sen gelmiyorsun. Nereye gidiyoruz? Hadi yürü.